Martang yang mahita asiniroha madihamu doho dame na siyan de batamata. Doho na siyan anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatay. Amen. Doa saha porsyao di bagasan Yesus Kristus hatani di batari hita imana tersurat di sada Yohanes bidu 2 ayat 8. Tongdo na baru pati na surat to ni Tuhamu. Si tongdo di bagasan ibana dohot di bagasak kamu. Ay nausal pumanahulong nung marsinodang nuaing panodang nasitongi. Namun perintah baru juga yang kutuliskan kepada kamu telah ternyata benar di dalam dia dan di dalam kamu. Sebab kegelapan sedang lenyap dan terang yang benar telah bercahaya. Dongan saha porsyaon judul niturpu tahun ima patik na baru. Perintah baru. Molo didok patik na baru dang namarlapata ni patik na baru turu siap banwagijang. Alay molo didok patik na baru songon na nidok ni si Yohanes imahata ni dibata na tersurat jala na mangulu di rohatta. Na mangulu di nguluta. Ido benda saya somal molo tajaha di 2 Korintus bidu 3 ayat 2 1 ayat 7 di patol hasdo di si ibahala Kristeni ima songon surat ni Kristus. Paretane baru ri nama dok songo surat ni Kristus. Dada songo surat na di portibion, dada na sinurat ni tangan. Alai surat na sinuraton ni toddi, surat na sinuraton ni debata, na sosian batu, na so tubuku alai di surat tu ate-ate do tu pikiran. Artinya yang bisa dibaca orang, yang dapat dibaca orang, yang mendapat membaca orang bukan seperti membaca buku. Tetapi adalah surat Kristus, artinya kita surat yang terbuka yang dapat dibaca oleh orang lain. Apakah kita sebagai surat Kristus marhite pamangata, marhite pakateota takas ima sada paretta na baru dia main holong ni roha na mangulu songo surat ni dibatahita. Na padua hon paretta na baru na nidok ni si Yohanes di bagasang ngulut tahun ima. Molo hata ni dibata na betul-betul bekerja. Na betul-betul ima na kadingan ni songon sodak katiro dita. Ido paretta na baru. Ala nidok si Yohanes do. Dada na siap portibiok kita. Alay nasian banagi janggo. Nasian toddi. Nasian sodang ni dibata. Lau sido gabe sada paretta na baru tu kita. Paretta ne baru tu hita ima hata ni dibata nagami memperbuihon holong ni roha. Holong ni roha ido mabek kita ima marnida inabalga ni asin ni rohan dibata. Tentu sahali dia makadonga saha porsyaon. Molo nungga mangulu holong mengasihi orang tidak selalu mudah. Alai mengasihi adalah bagian karakter integritas kita. Alanima dia makadonga saha porsyaon. Tentu holongi dakolak kata alai holongi imana tarida sian pangulaon. Ido benedok si Yohanes. Ale anaha unang maholak katata do dilata makaholongi alai mardongan pangulaon. Holongi mardonga pangulaon doi. Holongi mardongan asin rohe. Tong taula homma jalatahangulu homma holong nasiat debata. Amin. Mauliate marigo ali Tuhan debata marhiti hatam nabedi. Amin.